Warmipa llamkaynin usuchisqa kasqanraykum, Tribunal Constitucional kamarachimun enfermera técnicata llamkayninman sayachipunankupaq. Warmitam llamkayninmanta harqururqaku wiksayuq kasqanrayku, Madre de Dios EsSalud wasipa Víctor Lazo Peralta hampina wasinpi. Magistradokunam uyarunku amparo mañakuyta, 2021 watapa 2748 yupaychasqa expedientepi. Kay yanapakuytam mañarukurqa Jenny Marvila Meléndez Vega. Paymi llamkapakurqa enfermera técnica hina 3 punchawniyuq octubre killamanta 31 punchaw diciembre killakama 2019 watapi. Chaymantapas 28 punchaw enero killamanta 17 punchaw julio killakama 2020 watapi. Iskaynin kutipim llamkachirqaku locación de servicios sutichasqa llamkaykunawan. Hina hawanmanmi llamkapakullarqataq 18 punchaw julio killamanta 27 punchaw agosto killakama 2020 watapi, mana contratollawan. Tribunal Constitucional rimariramun 28 punchaw enero killamanta hinallataq 27 punchaw agosto killamantawan 2020 watapi llamkasqanmanta, chay kutikunapi contratuwan kasqanrayku. Sentenciapi kamachimusqankuman hinaqa, enfermeriapi técnico hina contratasqa kasqanraykuqa hina kaqllapi llamkananpaqmi karqa, mana chikan killakunallapaqchu. Hina hawanmanpas hampina wasipi harqururqaku wiksayuq kasqanta mana yupaychaspa. Llamkapakuqpa allinninpaq tanteanapaqmi magistradokuna yuyaymanarqurqaku Constitucionpi llamkapakuq warmikunata amachasqanman hina. Chaymantapas 183 yupaychasqa conveniopi wiksayuqkunata amachanapaq. Hinallataq 156 yupaychasqa conveniopi ayllunku yanapaqkunata amachanapaq. Wiksayuq kasqanrayku llamkayninmanta hurqusqankuraykum magistradokuna kamarachinku llamkayninman sayachipunankupaq, musuq llallinakuyman qayachinankukama. Haykaqpas llalliq kallaptinmi contratotaqa hulluchinkuman, chayna kanankamam hinalla llamkapakunqa. Hinaspapas llamkayninmanta hurqusqankumantapacham devengado sutiwan riqsisqa qipachisqanku pagokunatapas pagapunanku. 27 punchaw agosto killa 2020 watamantapacha kutiykachipunanku punchawkama. Ley kamachisqanman hina intereskunatawan, compensación de servicios nisqatapas. Ahí sí quedó este párrafo final.